Bu öyle bir kuş ki karnını doyurmak için koca ormanı ateşe verebiliyor. Şaka değil, gerçekten. Bu kuşun adı kara çaylak ve özellikle Avustralya ile Güneydoğu Asya bölgelerinde yaşıyor. Ama onu meşhur eden şey avlanma tekniği. Bu kuş yanmakta olan odun parçalarını gagasıyla alıp ormanın başka yerlerine bırakıyor. Amaç belli. Orada da yangın çıksın ve orman yangını başlayınca tüm hayvanlar panik içinde yuvalarından kaçıyor. İşte tam o anda bu kuş kaçan hayvanlardan birini avlıyor. Yani bu yangın onun için adeta bir av tuzağı oluyor. Bazen yangın öyle büyüyor ki kontrolden çıkabiliyor. Ama bu ateş başlatıcı kuş bu tehlikeli av yönteminden asla vazgeçmiyor.